Aki mas ta triste, no? No, e kai ta triste mas, no. E kai ta triste mas. Contentísimo. Contentísimo. Anto pa colmo. Contentísimo a la orilla del mar. Sí, anto nan a dal e casa un color hel y un verf color hel cu ta bria, no? Ay, sí, e cos ta bria, no, Feliciano? Para ke, anto? Shona, nos ta den nos programa di deporte, manera cu suma. Lami dal mi bril pa mi por mira masha bon mes ta kico nos tin na informacion pa bosnan. Cual cos ta interesante, nos tin liga no, si nos ke, nos por. E schedule pa e siman di cuater cu ta bay drenta aki, nos tin e schedule pa nos trecele pa bosnan, tambe un cantidad di otro informacionnan cu nos a compila pa bosnan. Sigur un di nan cu ta interesante ta e e final di NBA cu ta tuma lugar na Merca. Entre di Denver y tambe Miami Heat. Tambe nos tin, nos djis pasa riba e partinan local cu nos tin pa bosnan cu ta. No, bo tin cu saluda bo tata un bia mas. Mi tin cu saluda mi tata un bia mas. Con por laga nos ta haci el? Dobel saludacion. No, no ta tin, e zonido no tabata bon. E zonido no ta bon. Buchi! Sergio Winklaar. Saludo, saludo tur cos bon pa bo na Colombia ey. Un saludo pa Milena tambe. Contento cu bosan ta scuchando Bos di Boneiru. Ma zorg pa papi haña e link. Mi ta contento abi mente mi a combersa cu papi. Hopi hopi rato nos a combersa y mi curason ta contento. Awor cu mi gemoed mes ta yena pasobra bo ta ey! Ato fuerte! Abo para riba pia. Amo. Anto Ineke tambe bo tin bisa. Ah no, esey ta Ineke? scucha na radio mes. Ineke ta scucha na radio mes. Un saludo tambe pa Ineke aya na. E tambe ta na Colombia? No, na calle a la orilla del mar. Oh no, esey ta ta Inés, Inés, Inés Duarte. Tambe ta na caya triste a la orilla, no, contentísimo a la orilla del mar. Asina ey. Shownan, manera nos a bisa, e cosnan ta interesante den basketball, pero aki na Boneiru nos tin den softball. Interesante, ekiponan di Kòrsou den final di sòftbòl na Boneiru. Esaki ta informashon ku nos a kompilá pa bo. Kòrsou, ya, den kaso ke a saka kara durante di e fin di siman ku a pasa na Boneiru, un ke otro durante di un torneo di sòftbòl ku a tuma lugá aki na Boneiru. Di e E torneo di Si Nos Ke, Nos Por tabata evento ku a konta ku partisipashon di diferente ekipo di for di Kòrsou ku a kompetí ku ekiponan ku a mira akshon komo ekiponan di kas representando nan isla Boneiru. Djadumingu, dia kuater di yüni 2023 tabata fecha fecha riba kua e torneo a finalisá ku dos ekipo for di Kòrsou den lucha den e gran final. Ta trata aki di e ekiponan di Black Sox i tambe Among Us. Despues di un lucha tenas tabata ekipo di Among Us ku nos pone Among US. US, bo sa e palabra US ta nifica dos cos, no? E por ta Merca, e por ta bo ta fo'i servicio tambe, out of service. Nos pone cu ta asina, nos a Among out of service of ta US con con tal cu a logra e triunfo y a titula maximo I e titulo maximo unda cu e premio pa di dos puesto cu ta subcampeon di e torneo a bay pa ekipo di Black Sox. Asina ta cu e dos ekiponan di Corsou a hunga e final di e torneo di Si Nos Ke Nos Por. Tambe nos tin, nos sigui nos laga bo wak, laga bo sa tambe, Liga Si Nos Ke Nos Por, nos ta comprende e ta den diferente. Nos wak aki kiko nos haña aki. Ku tin e otro un parti tambe di e liga di nos si nos ke nos por, ku ta e siman kuater ku ta bai drenta aki, ku ta djaweves dia ocho di yüni, ta for di shetor di anochi ta sigui e parti di e torneo aki ku ta wòrdu hunga na Julio Angela Ballpark. Aki nan nos tin Brave Legend ta bai Legends ta bai enfrenta Union Dominicano y Maria Dal ta enfrenta JSC, JICN. Nan ta enfrenta esey ta djaweps awor dia ocho di juni. E men tur hende prepara pa bai na Parke Julio Angela Ballpark. Nos a pasa e banda nan mira ketu. Nin camin di pone auto para di tantu hende cu ta bishita e parke di mes softball para pa hopi aña. Hopi rato caba awor aki ta bek. Anto den e parke di Julio Angela. Eynan. Nos ta haña softball mira ku kantidat di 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 hende ku ta bishitá e parke. Di weekend ei ta nos a tende asta si mi ta erá ta tin un dje grupo krioyonan ei tambe zona bon i bounan. Djabièrnè dia nuebe di yüni tambe weganan ta sigui. Bo tin The Dreamers ku ta enfrentá Rincon Diamonds i esei ta pa shetor di anochi i kuartu pasá di ocho bo tin Dalspat ta enfrentá Rementá. I na mitar di djes, mitar di djes di anochi, bo tin Bertje Team kontra The Dreamers. Esei ta djabièrnè. I djasabra tambe ta habri dia djes di yüni. Dia djes di yüni tambe tin un kantidat di wega ku ta kuminsá for di djesunor di mainta. Bo tin Nikiboko Real Stars ta sali topa The Crusher, siguí pa La Sonrisa kontra Predators, Red Sox kontra Energizer, Asodobo kontra The Brothers, Dynamite ta enfrentá Yellow Birds, New Angels ta enfrentá The Dreamers, Dallas Pat ta topa Bertje Team, Rementá ta topa The Dreamers i ZW Groep ta enfrentá hendenan di koriente ku a kita bòshi koriente. Ayera koriente ta bai bin den Ambuana ya, nan ta enfrentá web. Sa ke pasa? Kada rato koriente ta bai bin, bai bin, bai bin, bai bin den Ambuana ya. No, e kos no por. No, ami no sa ku ta pasó. Ah, bo ta biba den Ambuana. No, mi ta kere ku ta esei si no, pasobra mi ta paga mi resibunan tur luna. Ku, no, mi ta paga no, mi ta kumpra koriente. Ma ke men di kuenti mas ki pai. Bo comprende? Sean ta den den kas na tempu toh. Esei ta na Julio Angela Ballpark. E siman di kuater ku ta bin ki djadumingu tambe tin wega. Den e siman di kuater ku tin e torneo di Si Nos Ke, Nos Por. Nos tin di dies or di mainta esaki ta djadumingu dia diesun, Crusher Honeys kontra Rincon Diamonds. New Angel ta enfrentá Yellow Birds, Maria Dal ta enfrentá SGB Bertje Team ta enfrentá Rementá. Energizer ta kontra The Crusher. I bo tin Red Sox kontra Brave i The Dreamers ta kontra Dalspat. The Dreamers kontra Dalspat, esei ta djadumingu. I tambe tin La Sonrisa kontra Nikiboko Real Stars, esei ta weganan ku ta bai tuma lugá den siman di kuater aya na Julio Angela Ballpark den bario di Ambuana. Para ke Ambuana ta strong. Ambuana bira gewoon Ambuana City di Boneiru. Ei den bo ta haña tur kos. Ei den tin parke di beisbòl, parke di futbòl, amo para keto. Kantidat di diskotèk, un ambiente kompleto amo. Ora nan ta bisa Rincon ta mas dushi ku Dubai, awor aki Ambuana City, haha, mas dushi ku Miami City, ha, para keto. Nos wak ki informashon mas nos tin pa kompartí ku bosnan di deporte, nos tin tambe. Otro informacionnan cu interesante cu nos tin di deporte ta Amo para ke tu futbol di Boneiru atrobe mira aki Felix Verhal bo sa conoce e guy ei? Felix Verhar no Hal pero Verhar cu hat trick pa yuda Real Rincon golia Young Boys ayera nos a trece esey tambe pa bo pero awe tambe nos por trece tambe pasobra ta algo grandi no. Partinan positivo ku ta sona den nos futbòl riba tende nòmbernan nobo pasobra hopi hende sigur lo no konosé e hóben aki ainda, Felix Verhaar, ku a sa dinga tres gol kontra Young Boys pa nan gana di Young Boys ku skor di 9-2. Felix Verhaar tabatin hat-trick, Nathan van Arnhem a nota na dos okashon, Roel Frans, Fabio Hirek, Edsel Marta i Quintley de Parm a anotá kada unu un gol pa asina nan goleá ekipo di Young Boys ku skor di 9-2. Pa Young Boys tabata Martin Cecilia i Jurek Beaumont ku a skor e golnan pa ekipo di Young Boys. I tur kos ta sigui djarason aki mañan ora ku si Ekipo di nos amigu Alipio Gulu ku ta Juventus ta enfrentá ekipo di Juventus ta bai enfrentá ekipo di si nos ta era ta Arriba Peru nos ta chèke pa bosa un bes aki Arriba Peru ta e. Dos ekiponan ku ta hunga mañan den e Kopa Dia di Boneiru. Siguiendo den e parti di beisbòl, no beisbòl no, esaki ta futbòl internashonal, algu loke ta sosodé den e parti insidente kontra rasismo, shete persona sanshoná pa insidente di rasismo kontra Vinicius Junior. Manera boso sa tambe ta ultimo simannan tabatin basta polémika rondó di komportashon di fanátikonan ku ta. Juventus ariba Peru e ta. Si, al Juventus ariba Peru? Si. Ok, danki na e oyente ku a konfirmá esei pa nos. Ta bròder chikí. Ta bròder chikí. Bròder chikí, saludo pa. Klaro mester por sa, ta su tim. Ta su tim. Bròder chikí, bo ta kòrda kiko nos a kòmbersá ei? Bo a kòrda kiko nos a kòmbersá over di Juventus ei? Nos ta tuma, no, nos ta tuma, nos ta bai tuma kontakto ku bròder chikí pa nos papia kuné un un asuntu sumamente importante di Juventus. Un saludo pa Louchi, Lauren Sicilia, pa Raketo, un dje grainan tambe ku ta huntu ku e ekipo di Juventus. Lauren Sicilia, el a yega di biahe. Sí, nee, sí. Manera nos a bisa bo den e parti di Vinicius Junior, un total di shete persona na Spaña a keda sanshoná ku but i straf pa nan ekspreshonnan di rasismo kontra e futbolista brasileño Vinicius Junior di Real Madrid. E atakante di ekipo merengue a keda verbalmente insultá luna pasá ku ekspreshonnan di rasismo. Baho den su direkshon. Kuater hòmber a risibí un but di 60.000 euro kada un, e e, para ke ton, serka e Komishon Estatal di Spaña kontra Violensia, Rasismo i Mal Kondukta di Deporte. Dos di nan lo no por drenta nan niun stadion na Spaña pa dos aña largu. E e, sinta na televishon numa. Critica, zundra, usa tur soort di palabra, yu no ta scucha bo toch, anto paga 60.000 florin, 60.000 euro tambe. E incidente aki a tuma lugar durante encuentro pa Copa del Rey entre Real Madrid y Atletico de Madrid. Tres otro a ricibi un but di 5.000 euro y un prohibicion di un aña pa por drenta un stadion na Spaña. Nan a keda sanshoná pa ekspreshonnan rasista kontra Vinicius dia 21 di mei último durante di e enkuentro bálido pa La Liga entre Valencia i Real Madrid. Bon akshon tumá di parti di e di La Liga pa ku e parti di rasismo. Aki nan tambe si FFB por gana hopi si aña hopi no. Bo sa ta kuantu hende, bo sa kuantu hende ta grita den stadion palabranan insulto, rasismo ku kone? No, rasismo aki nan no dje tantu. No dje tantu? No, mi nan. Pero Insulto si. Insulto si. Insulto si, ke men FFB por kuminsá kobra fanatikonan ku ta Pa bin insulto. pa insulto, Si. anto. Pero rasismo mi ta kere nan den aña masha. Masha, ok, no, nan por introdusí e lei, no? Amor asina aki. Si, un insulto. Pero, pero ta. E insulto tambe nan por cobra bon sea no, anto cora riba nos. Pasobra ora nos bay ke camara aya den. Pero un cos tambe mi ta kere cu si bin cu e racismo mi ta kere cu net contrario le ta akinan. Akinan si. E local ta mas racista cu esun di afuera. Oye nan ta scucha bo? Si nan ta scucha bo, ok bon. Asina, esey ta opinion di nos director. Esey ta mi opinion. Si, esey ta opinion di director. Asina, nos ta respetá tur hende su opinion ku ta asina. Exacto. Asina. Por ta nan por pidi nos bai ke kamara nan nos pone un kamara den públiko pa nos wak ken tende nan si ku tin rasismo, insulto, tur kos anto ya nan tin paga nos si. Amo bai ke. Ata otro rasismo aki. Feliciano bo tin paga wa 60.000 euro. Asina den NBA final empatá na un viktoria serka tur dos Santos serka Denver Nuggets i tambe Miami Heat. Ryan Marta bo ta ei? Konta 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 nos algu di Miami Heat kon bo ta bo kurason ta na su lugá ei pasobra kos ta interesante pasobra Denver Nuggets sigur sigur nan animo ta hopi altu pa asina nan kue nan promé titulo di NBA den historia. Prome bia ke e ekipo aki ta yega final, un final di NBA di basketball. Anto ku chèns pa bira kampion. Anto esei nan ta marka un historia awor i tambe komo un dje promé ekiponan ku pa promé bia ta yega un final i titulá kampion den basketbòl aya na Merka. Esei ta un e informashonnan ku nos ta kompartí ku bosnan. Nos sigui nos tin mas informashon aki. Al Jazeera ta konfirmá atkisishon di entrenador Frank de Boer. Frank de Boer ta un di e bon futbolistanan di Hulanda, tambe di selekshon di Hulanda, ku a milita den diferente ekiponan grandi aya na Europa. Awor aki tambe ta un di esunnan pa bira entrenador di un Al Jazira. Frank de Boer ta. Suak e bon pa bo. Si, Frank de Boer ta bai pa un aventura nobo den su carera como entrenador di futbol. E ex entrenador di e ekipo di Ajax y e seleccion di futbol di Hulanda a dicidi cu e ta join ekipo di Al Jazira na Emiratonan Arabe Uni. Mara ketu, mi bisa bo no e. Arabirnan aki no ta cos serio nan ta den e parti di futbol aki pasobra ta hopi di e hungadornan futbolistanan grandi ta mundano mundado muda nan ta beza ta muda pa bay na Arabia Saudita den e Medio Oriente y bay hunga den e campeonatonan aya aya tin cen ta core bruto no hopi placa ta core aya banda nan ta como nan ta yama bo bisa bo tende ki nos ta bora un post pone na bo nomber. Un pos di petroli, nan ta but'el na bo nòmber mesora. E propio club Al Jazeera a konfirmá e informe aki i a agregá ku Frank de Boer a bai di akuerdo pa firma un akuerdo di dos temporada. Di e forma aki tambe De Boer ta sustituí e eks trenador di Ajax tambe ku ta Marcel Keizer. De Boer a bira kampion di Eredivisie na kuater okashon komo entrenador di Ajax i seguidamente na 2016 a pasa pa dirigí ekipo italiano Internazionale di Milan den Serie A. Despues a sigui algun aventura kòrtiku ku Crystal Palace i Atlanta United promé ku el a tuma batuta di Oranje selekshon di Hulanda na 2020. Despues di un mal resultado durante e kampeonato europeo na 2021, Frank de Boer a saka su konklushon i a bandoná e selekshon di futbòl di Hulanda. E futbolista aki tin 53 aña i awor aki e ta move pa Emiratonan Árabe komo entrenador. Esei ta Frank de Boer. Blind i Reinders ta kai for di selekshon di Hulanda. Selekshon di Hulanda tambe tin ta prepará tin nan weganan ku nan tin ku hunga e último dianan aki. Den dianan ku ta bini, simannan ku ta bini aki. I Blind i Reinders ta keda for di selekshon di Hulanda. Otro informashon ku nos tin pa bo ta. Sevilla interesá den brasileño Murillo Costa dos Santos. Esaki ta pa tur e brasileñonan na Boneiru kinan. Ku Sevilla ta en buska di un hungador di un hungador di binti aña un hungador aki tin. E tin un estatura di kasi un ochenta i piku nei di su kurpa ta. I nan ta un hopi interes den e hungador aki. Un 82 e ta di estatura. Ya nan a hasi e promé ofertanan na e ekipo di Corinthians, pero Corinthians no a hasi mashá riba e petishon di Sevilla. Ya, nan lo ke pidi mas pa e hungador tambe, ku tambe ta un bon tremendo prospekto di e di e pais di Brazil. Tambe tin interes tambe pa e futbolista Declan Rice di West Ham United aya na Inglatera. Jose Mourinho ta trankilisá fanátikonan di Roma. Nos wak kiko e informashon aki ta bisa nos. Despues ku a krea un kantidat di spekulashon relashoná ku posibel salida di Jose Mourinho for di ekipo di Roma, esaki a konfirmá ku e lo keda. Mourinho ta keda. Jose Mourinho ta keda komo DT di e ekipo di Roma di Italia. Na Kòrsou ayera nos a papia un tiki di Victory Boys. Kòrsou a haña un presidente, ekipo di Victory Boys a haña un presidente nobo. Esaki ta trata di Hasna Elage ku a bira e presidente den direktiva di e ekipo di Victory Boys, un ekipo ku na mucha nos a Nos tabata ta den e hubenilnan di Victory Boys ora nos a kuminsá ku nos karera di futbòl aya na Kòrsou. Ajax tambe a a nombra nan mion talento di aña ku un premio, esei ta Jorrel Hato, tambe ta di desendientenan di Kòrsou. Ku nan ta aspirá pa un dia tambe ta hunga pa e selekshon di Kòrsou. Interesante tambe ta, esaki tambe ta un informashon ku nos ta kompartí ku bosnan. E ta interesante tòg pa nos tres'é del dilanti. Aktualmente na Fransia, aktualmente na Fransia tin un torneo ku ta tuma lugá di U 23, di selekshonnan di diferente pais di U, di e kategoria U 23. I interesante den esaki ta ku den e selekshon di Venezuela tin un yu di Kòrsou ta forma parti di e selekshon aki. Anto e ta trata di e hungador Yandro Rapp ku tambe ta forma parti di e selekshon di U 23 aya na di Venezuela na hungando den e torneo aya na Fransia. E ta un yu di Kòrsou. Ku ta den e ekipo pero e no a mira akshon den e wega ku Venezuela a hunga kontra Costa Rica kual nan a pèrdè na penalti tambe ku skor di 4-3 i e próksimo wega di Venezuela ta kontra Saudi Arabia nan tin i nan ta spera ku e yu Kòrsou aki Yandro Rapp lo por mira un par di minüt di akshon òf lo e ta titular den e ekipo di seleccion di Venezuela. Den tennis tambe nos tin cu e dos e duo Jean-Julien Rojer y Marcelo Arevalo elimina for di Roland Garros. Tambe e campeonato di baseball double A kinan nos tin hopi hende cu ta sigui baseball double A di Corsou tambe fanaticonan di sigur Royal Scorpions tambe Wildcats tambe campeonato di baseball di Corsou ta drei hopi interesante na Boneiru kina un temporada nan a cuminsa cu baseball aki tambe na Boneiru pero e cosa esa e hunga un temporada so despues cosa bay drumi ketu ketu den Beisbòl aki na Boneiru si kuminta un kampionato di dòbel A tambe ku nan a start kuné na Boneiru a ta klase A nos no ta kòrda pero despues kos bai para ketu ketu nos no tende nada mas i ni kiko ta e siguiente desaroyonan ku lo ta bai tin pa ku beisbòl aki na Boneiru. Sigur den e parti di Little League si, Pony League ku tur esei si tin akshonnan ta tumando lugá. Nos ta mirando Jonathan Martijn ku su Senior League moviendo den training intensivo ku nan, kanando nan distanshanan largu pa nan haña e resistensia ku nan mester tin pa ora ku nan tin ku representá Boneiru den exterior den e Categoria di Senior League tur cos exito Jonathan Martijn tur cos bon pa bo bo mester a traha duro ke muchanan ya asina ora cu nan bay afo resultado positivo ta bini cas sigur ate muchanan tambe scucha di Jonathan Martijn traha riba bo mes no warda ta ora cu Jonathan yama bosnan pa bin train pero Wak pa bosan duna di bosnan parti tambe den oranan liber mantené kurpa fuerte den kondishon pa ora ku bo representá Boneiru bo ta fuerte fuerte i sigur mentalmente bon prepará pa bo duna bo hazañanan ku ora bon bo por logra hopi kos pa bo mes i tambe pa bo isla di Boneiru sigur ora ku bo ta den bon forma. Bon prepará i den bon forma pasobra mundu ta abri wowo riba bo i bo por haña kontraktnan lukrativo òf pa bo por sigui ku bo loke bo ta gusta den eksterior. Raino Koran den transishon pa bira picher e ta laga su bate i awor ta bai subi montíkulo. E pelotero, esaki tambe ta ok, mayoria di e peloteronan ku nos ta trese dilanti ta, nan nos bisa ta di nos ruman di Kòrsou. E pelotero yu di Kòrsou, Raino Koran, ta bai hasi un kambio importante den su karera komo pelotero profeshonal. Esaki ora el a hasi e transishon for di hungador di posishon pa pitcher. Esaki a bini despues ku e organisashon di Chicago Cubs, organisashon ku e ta firma ku el a firma kuné, a trese e proposishon aki dilanti pa Raino. Probablemente nan lo mira ku e tin un brasa tremendo, e ta tirando basta fuerte, anto nan lo ke men. E por ta un bon, e por bira un bon pitcher pa e ekipo di Chicago Cubs. Tambe nos tin Jamal Zalm tambe ku ta otro yu di Kòrsou. Esaki si nan a lag'ele den Milwaukee Brewers, a lag'ele den Libertad. Aya banda nan nos hungadornan otro Sander Bogaerts ta bat ta batayá ku lekshon na su pols den Grandes Ligas. Esaki Sander Bogaerts. Ku tambe e un a beisbòl Little League aki na Boneiru. Sander Bogaerts ayera keda for di alineashon di Padres pa motibu di un lekshon. E shortstop Rubiano tin doló na su pòls robes. E leshon aki a persiguí Sander for di inisio di di te asta spring training. Sander a indiká tambe ku e ta sinti doló tambe ku tantu ora e ta bati i tambe fildia. Ounke ku na bate e ta sinti mas doló kompará ku ora di fildia. E shortstop di Padres lo purba pa awe e ta bèk den alineashon di Padres. Sanders tin un promedio di 252 ku shete horon i 21 kareda empuhá e temporada aki. I aya banda nan bo tin Jonathan Schoop tambe di Detroit Tigers. Ayera a haña un turno komo emergente i no a logra konektá hit. Ata Kenley Jansen di Boston. Kenley Jansen tampoco no a mira accion ayera pa Boston. Na Mexico nos tin Dede Gregorio, otro yu di Corsou tambe, ka yega hunga den baseball di Grandes Liga. Awor ke ta na Mexico a wordo scohe tambe pa All Star Game na Mexico. Esei ta e informashonnan ku nos a kompartí ku bosnan. Nos wak ki mas nos tin nos a kompilá. Suns den basketbòl tambe Phoenix Suns ta anunsiá Fisdale komo coach asistente. Tambe nos tin aya bandanan, esainan nos a trese nan es informashonnan aki tur nos a trese pa bosnan kaba. Tur hende ta prepará pa djaweps tambe nan sigui e weganan di basketbòl, e gran final tambe ku tin. Esei ta tur loke ku nos a trese pa bosnan awe di deportenan ku nos a kompilá pa bosnan. I nos wak ku kisas nos tin yamada awe i keda ketu. Ibi ta ketu, nos tene na ibi awe, nos ta verwagt. Wende por yama pa trese kualke topiko dilanti ku nan ta haña ku ta interesante pa trese dilanti den deporte, den kualke di rangonan di deporte nos ta keda pendiente pa nos mira. Te, nos tin yamada ta drenta aki. Nos wak ki ta bai pasa ku nos dos muchanan, nos hobennan ku ta na Italia. Nos tin tio Eddie. Eddie, saludo! Kon ta bai? Hey, Eddie, kon ta ku bobo? Bon. Bo sa un kos keda straño, no? Ku e kampeonato U20 mundial ku no ta haña nada di dje. Bo sa kua ta ekiponan ka klasifiká, to? Sí, bo sa, durante ku mi tabata den exterior mi ta sigui e weganan hopi djaserka di e selekshonnan di U20, nan ta hungando na Argentina. I awor aki supuestamente nan ta den e parti di e kuart final. No, awor aki nan den semifinal. Nan ta den semifinal. Ta uno a keda den di nos aki banda ku ta Uruguay, e otro ta Italia. Israel, Israel pa colmo a gana Brasil tambe. Sí, sí, Israel a gana Brasil. Sí, anto Israel cu Zuid Korea. Zuid Korea. E cuatro no ta. Mi kier sa awe na tin un wega, mi mester hunga wega, anto cu djaweps anto ora pa djasabra hunga Pa tres hunga e wega final, dia djesun. Dia djesun e final ta. Bon. Sí. Esei mi ta kier informa Ah, toch. ok, Nada, berdad. bonita wega bo ta. Bo tin Hopi rason, bon mi wega. tabata ta na, ora mi tabata den exterior, mi tabata volg e wega nei, nan tabata pasa e wega nei a mardugá, anto mi ta sinta Hopi wak e bon. E wega nei. teamnan, e teamnan tur ta bon M'a no. mira, Bon mes. m'a mira ah, Brazil golia Santo Domingo, m'a mira e perde contra Israel tambe, ke Sí. kai afó, berdad. Asina, Argentina tambe kai afó, Nigeria saka Argentina afó. Sí. Sí. E dos ekiponan mi ta kere ku lo bai klasifika, ku lo bai un e final, mi ta kere ta Italia i cosa, i Uruguay. Nan Sí, dos sí. teamnan ku mi a mira ku mas Sigur, potensia. sigur, e bèrdat. Italia ta sali dal Brazil, nan ta ta den grupo huntu. Sí. Dal Brazil skor di 3-2 fe den trempan Bra Italia hinka su golnan. Sí. I nan tabata mustra, nan tin un hungador ku ta pa kolmo te ta goalgetter tambe di e torneo. Sí. Sí, tremendo hungador. Den liña ofensivo pa Italia ey nan ta hopi bon mi lo ami ku ta Brasil lo mi ta desea di topa un Italia ku Brasil den final pero ya Ah mi tambe pero ya ni moria ni moria si Israel a bibi mi para tur kos paga tur lus pa Brasil bon ok danki Eddy esey ta Eddy ka trese e informashon pa nos di loke ta trata Campeonato Mundial di U binti en berdad ta hungando na Argentina y e ta den e parti final berdad berdad awor aki semifinal pa weekend aki dia diesun nos haña e final tambe. Manera ta bisa Italia sigur un dje ekiponan bastante fuerte den e torneo e Campeonato Mundial di U binti sigur sigur. Si shonnan asina aki tambe nos ta yega na final tambe di nos. Programa di deporte awe, Informashonnan. Nos ta pidi nos hendenan lokal ku sigur sigur sa di aktividatnan di deporte tuma kontakto ku nos di Bos di Boneiru. Bosan por tuma kontakto ku mi tambe. Mi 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 app ta sinku 26 40 54, sinku 26 40 54 si bo tin si bo tin. Si bo tin kualke informashon di deporte ku bo ke kompartí ku nos, aktividatnan di deporte ku bo ke kompartí ku nos, nos tin yamada? Nos tin un yamada, yamada na liña. Wilson Cecilia, hopi tempu amo, kon ta bai? Yamada bo ta den aire. Papia bo Wilson. Wilson, bo ta den aire. Sí, manera un a bisa, si ke, si tin informashon di deporte ku bosnan ke kompartí ku nos, sinku 26, sinku dos seis kuarenta sinkuenta i kuater, esei ta mi number di app, anto bo por manda bo informashonnan pa nos, òf bo por, nos tin Wilson na liña? Wilson, nos no tin Wilson na liña. Asina ta, e ora ei nos ta trese bo Noticia di deporte cu bo comparti cu nos, nos a trece den area pa bo. Awe ta dia, segun mi ta djamas ta dia di futbol cana. Feliciano, bo no ban wak futbol cana, nos no ban futbol cana? Awe mi ta ocupa. Awe bo ta ocupa. Ok, ke men di awe nos no tey pa nos cosa, ke men nos ke pidi nos futbolistanan cu ta cana un bala, caleco traha un video bunita ke camara drumi horizontal. Asina drumi horizontal. Bo por drumi vertical? Horizontal. Si. No para. No para. Drumi. Bo ta bo traha un video nechi, bunita, bo sa. Ora pone uniform na curpa si, ya nos tin, e ta keda mas nechi ora nos pone riba nos pantaya tambe. Manda e video pa nos mira con nos grandinan ta socialisa den futbol cana. Russell Santiago, Roy Burleson, Wilson Cecilia, bo ta ei? Tin un problema, nos tin un problema técnico aki. Of lo tin cu yama via liña di telefon mes, no? Segun mi e ta ei. E ta ei? Wilson, bo ta ei? Alo? Sí, bo ta ei. Ok, bo ta den aire. Bon, bon tardi Feliciano, bon tardi Reni. Reni, un informacion mi ta haci. Con nos ta para cu nos seleccion di Boneiru, cu ta bay representa Boneiru afo? Ningun idea n'e momentonan aki. Nos a keda pa tuma contacto cu, pa nos haña Luti Balentin den programa. Mi ta bay wak den e dianan cu ta binki cu nos por haña Luti Balentin, pa asina nos combersa cu Luti riba tur e desaroyonan cu tin rondó di futbol. Pasobra tin hopi cu tin e seleccion mester bay afo tok, anto nos a siguma cu nos a nos a morto ainda, no ta haciendo nada pa nos por saca nos cara di Boneiru den di den seleccion. Mi tin ñe mucha na Hulanda a puntra mi cu nan por dun mei cu e seleccion, pero mi di cu nan ya ami no por bisa nada pasobra mi a papia cu Lutumbe pero mi no tende nada. Sorry bo bo por dirigi na na FFB no? Bo por dirigi. Ora e gai cuminsa yu di Ricky Martinez Si. e bla punta mi tio ki dia mi por bin ami di ya ta tio a dicidi. Ora ami ta duna bo un conseho cu ora bo papia cune busca busca number di telefon di FFB anto dunele anto laga e tuma contacto cu FFB directamente pa nan bis ya e ta bin cu su laga nos bisa su CV. Wak pa nan tene na cuenta no paso si ke ta puntra abo, abo no ta den FFB. No, mi sa, pero mi a papia cu Luchi, mi a papia cu Luchi mes personal, un dia Luchi di cu mi e laga mi sa, pero nunca bo a mete nada mas di Luchi en Pesey lo sobre ta cu. great, lo ta great pa e futbolistanan cu ta hungando den exterior cu ta di Boneiru. pa nan tuma kontakto dirèkt ku FFB. Pa nan ta den kontakto i i laga na FFB ta na altura ku nan ta interesá pa pa duna un man den nos selekshon i sali pa kara di Boneiru. Pasobra e di ku Kòrsou tambe a logra su traha pero mi a bisa no bai si bin defende bo bin representá bo bandera di bo tata. Ya ya ok ta bo si nan no manda busk'el anto hay un chèns na Kòrsou ya ta bon Ya e tin ku bai si ya esei si. Bon ok. Pasa bon atardi. Ok, danki Wilson. Bon. Ok, esei ta Wilson, nos a papia kuné, ta nèt bon pa nos yega pa sera e programa tambe di deporte awe i mañan, mañan nos ta ei bèk pa asina trese mas informashon di deporte. Si bo tin informashon di deporte, sinku 26 40 54, esei ta Renny W. Winklaar. Pa bo. Omira Snack Omira Snack ta abrí for di shetor di mainta ku su pastechi, kroket, johnny cake, pan ku salada di galiña, pan ku ham, menèks, tur sorto di desayuno bo ta haña na Omira Snack For di shetor di mainta nan tin juice di lamunchi, juice di parchita fresku fresku bo ta haña na Omira Snack. Ta djis bo por tuma kontakto ku Lu Allen, Omar i Rashida. Nan ta nan number di telefòn ta shete ochenta 28 ochenta. Bo ta yama, hasi bo pedido, nan ta drecha bo pan ku hopi amor, ku hopi kariño pa bo. Esei ta Omira Snack i no lubida tambe ku Omira Snack tin kuminda merdia tambe i nan menu awe di Omira Snack ta rabu di baka, nan tin ribs stobá, kolo stobá i tambe bami krioyo. I naturalmente mi ta kere, òf sigur nan lo tin sòpi, e sòpi kabritu masha dushi mes sini mes sòpi kabritu na Omira Snack. Tambe nos tin Max Sumter Stratenmaker, e mucha hòmber ki ta pega klen ku no, ah bo, e ta pega na kantidat grandi, pasobra ta un persona e ta. Pero e ta pega nan ku kalidat ku abo si. Ke men, si bo tin mester pega klenku na bo kas, bo ke pega klenku na kai bisiña, na kas di e baisait, na kas di kasá, na kas di yu, Feliciano, na tur e kaminda bo ke pega klenku, bo mes sa. Yama Maxim te Stratenmakers. E ta keda den Kaya Charles Beukenboom number sinku. Number di telefòn ta shete sero sero, shete dos, 48 den kayanan di esina aki ku Max ta mas dushi ku suku. E ta bo por yam'é anytime, di djaluna pa djadumingu, bo por yam'é mainta, merdia, atardi, drenta den anochi, asta mardugá bo por yam'é mucha hòmber aki, pasobra e ta inkansabel, e ta kla pa pega klen ku ki ora ku ta, basta bo yam'é na shete sero sero, shete dos, 48 i traha bo afsprak. Ku Max Sumter Stratenmakers. Taya di hou ta kibra dor di tantu buraku ku tin na Boneiru, un kaminda mi ta manda bo. Mi ta manda bo serka Bonaire Tires and Service Auto Parts Center BV ku ta keda situá riba Kaya Corona. Einan bo ta haña Gami, su number di telefòn ta sinku binti, 43, sero seis. Bo ta yama Gami pasobra Gami tin Tayer pa auto luhoso, tayer pa pick-up, tayer pa truck, tayer pa heavy equipment, tur tipo di tayer bo ta haña na Bonaire Tire and Service Auto Parts Center BV situá riba Kaya Corona. Ami a kabi buta kuater tayer nobo nobo bou di mi auto, ata wor aki ta riba e pista di drek mi ta warda pa mi bai buta mi fever, buta ordu mesora. Anto ora mi buta fever, ta asina ki bo ta tende. Huma ta bai laira. Anto mi sa ku mi tayernan no ta gasta, pasobra nan ta di Bonaire Tires and Service Auto Parts Center BV. AS Fiesta Box, situá na Kaya Nekita number sinku D, ta ofresé bo tur tipo di dekorashon pa tur tipo di fiesta. Pa hasimentu di aña, Promé Santa Komunion, Moederdag ka pasa kaba, Dia di Tata ku ta na kaminda, pa kasamentu, pa divorsio, dekorashon bo ta haña tur. Mi imagina mi kaba ora ku mi divorsiá aki kon nechi mi ta dekorá tur kosnan aki. Guarda kasa promé si. No. Ah si, mi tin kasa promé pa ok ku ora nos kasa nos ta dekorá masha bunita mes anto siguiente dia e siguiente siman nos ta divorsiá pa nos bolbe dekorá ku AS Fiesta Box ta bo ta yama Reina Maria anto su numero di telefòn ta shete nuebe sinku kuarenta i nuebe sinkuenta i kuater e ta habrí for di. Nos wak e ta abrí for di djaluna pa djabièrnè for di sinkor te ku sinkor di atardi e ta abrí. Di shetor di mainta te ku sinkor di atardi. No, for di nuebor di mainta nos ta komprendé ku e ta abrí. Bo por hasi bo pedidonan di dekorashon. Nos tin tambe iFix Technology. Ey dushi, a mira bo auto pará na pariba di pachi ey. No dushi, ta na iFix Technology mi ta ta. Mi telefòn ta dañá tòg, m'a bai drech'é na iFix Technology. Bon ripará ku nos komunikashon a bira super mas mion pasobra m'a bai na iFix Technology. Einan nan ta drecha telefòn di Samsung, di iPhone, di iPad. Nan ta djis m'a yama Sophie. M'a yama Sophie. E do na numero telefon shete ocho seis, trinta i tres, trinta i tres. E di ku mi pasa ku mi telefon. Te ora mi a mira ta na unda mi a parker mi auto mi a sinti mi mas mion ainda pasobra mi a par'é pariba di kas di Pachi, no den Pachi. Oh, bon bon. Yama Sophie, shete ocho seis, trinta i tres, trinta i tres, kore bai drecha bo telefon. Bai pisca ma bai pisca sin coge nada Por mi tema perde si bai pisca sin coge nada. Ackerman Auto Supplies cu nan Hyundai, Mitsubishi tambe Ford, mi ta recomenda bo pasa wak modelnan nobo nobo cu a caba di yega. No lubida cu Ford Rangers tambe tin e caya domina.